Pini adap abirta along pen kadokave aphan setame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Beha bepar keklem kedam along kachepaduk lapen katherak kaphere avedet nangji. Lapen ove kimi atum pusitame beha bepar anatthu ardi kipipon akenangsot thevek. Lasonsi, Roson Kro inut alangli a-motorcycle pen Den Arong angkang kedo-an arong humri damsi, adon adon ting ingchin plastic laheihui kapangrum asai keklem kedam pen loksi, ahem tunisi kachepangreng-ik pusi, nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Nomati constituency keparlopon Den Arong ahithi pen kahelo kilometers 5 sose, Palam Ingti arong amekar Kamal Kro, lapen Karlitang Sika Ronghangpi atum asopo Roson Kro, arta ningkan 30 sose abangphu, amena a-motorcycle pen Den Arong kedo-an arong humri dam pen, adon adon ting ingchin achet plastic abong, laheihui kepangrum asai keklem kedam pon, pining an ningkan 4 plengpon tanglo. Bangso asai keklem kedam pon pen alangli ahem asor, lapen asomar banghini atum aphan chelang pon-i longlo. Lapen alangli pen kethan pon ateng ke alangli adap pen arni kangsam an keklem kedam chepaduk ponsi pulo tangte arni isi along sika 500, lapen ahut pen ke 1000 sose pusi pachini pon. Roson Kro keklem kedam pon along nelitum KAT News pen setame alangliphan hirjume pajir pon. Ingchin plastic, kitab, buhi, carton do pulote neli kenamji aphan vang-ik tanglo. Doma ting ingchin plastic, kitab, buhi, carton do pulote neli kenamji aphan vang-ik tanglo. Ting ingchin plastic, kitab, buhi. Nalo rong ke nang? Rong ke ba Den Ingti arong. Dengaon konat ha? Palam Ingti arong. Kopuson nangli men eh? Neli men ke Roson Kro pu. Roson Kro di. Arni ding olo ma lapuson asai klem? Neli arni ding lo penang pen ningkan 4 lo. Ningkan 2 lo? Ningkan 4 lo. Ningkan 4 lo? Oh. Konat lo kethon nam dam ke? Neli dak Dengaon si thon nam bo. Ko-an lo non ke ingchin ke lin? Ingchin ke dak dealer along suli bom ke 20 toka. Ale koson lo do ma vang ma? Ale ke arni isi along ko-an an nangli mane nangli hajira chelong longlo? Arni isi along la ko-an ma kepon jongsi active jongsi thon nam un pote 500 kedo hajira. 500 kedo di. Mesen ma keklem dam ante la? Keklem dam ke non ko thangthe. Ningkan 4 lo hedi? Ante ingchin anam ko-an ante non? Ingchin anam non ko dealer along suli bom ke 20 toka, ting abang ke, lake, homan lo ta 20 toka, 20 toka side lo. Plastic abang ke 7 toka. Te lapuson nangli lason, Karbi atum ke keklem abang kom-olang ta nangli inut heno ke, nuvet lang bon di. Dolo keklem abang non ke ili Arleng atum ta penang an aning hang abang dolo keklem. Te la Den Arong havar ke nangli pen bang ko-an dolang? Neli pen bang pho ne bang throk ne dolo keklem. Lapuson keklem hedi. Ta non abang nangli ke ningkan 4 ke dolo bo puson keklem. Keklem. Oh, cha. Ningkan 3 ma par elo ningkan non ningkan 4 suli bom. Chok, chok. Chepaduk sip te ini sitame 1000 vangjui. Langjui lan do. Konat arong lo kedam ke? Lake kedam ke lake erong vele kedam chot ke suli le den mati. Lake dam un an lo kedam abang ke. Mesen, mesen. Kedam abang ke ko-an ma kedam un la nong veve te kedam nangpo ma chelon chit an phuli nangpo he. La lo, la lo. Chok, mesen lo. Hanjanglangso Dairy Farm alongle kedamtang 1975 aningkan society pen raiponlo. Lapen kedamtang arni Dairy Farm arlo sai kachotikeji aphan ta mondol atum pen Hanjanglangso arat aphan choklem nonpu ajok Hanjanglangso arat atum sai choklem bomlo. Bonta non apor ahut inut Parvati Modi pu abangpi Dairy Farm arlo nelongle lapen patta ta dopo pen ajok Parvati Modi lapen Hanjanglangso arat atum angbong chehori sai asongsi do. Bangso Dairy Farm alongle lake kedamtang 1975 aningkan pen ha phusar phisar atum kerai alongle lake nelitum Hanjanglangso arat atumsi longvek nangji pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along sai keklem longji aphan allotment endam. Lapen CEM Ronghang sangho ahin pen setame allotment pidun pen laso alongle lake nanglitumsi dolongvekpo puponsi ning pathidunthu. Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Komat nang settle pangni si keden ma ya. Yang. Signature, signature. Sir pen photo chenoi. Yala nan, yes, mane pulono DC got pole. Yala dak order pa. Yala PS. Ipi hola dak suri jan long hadi, dairy farm ya. Aphrang itum abangke dak ke, la civil engineer aphan si pilo dak abangke long aphrang si pirong lo mati. Lasi multi purpose cooperative society pu atum alang seng lo 1975. Latum mas dak latum development ke latum si dolo. Lasi la civil engineer abang apo patikdar ra tanang. Oh, tahan. Dak ho. Dokmoka Police Station angkang kedo Parokhowa Outpost thana keparlopon Parokhowa mate Vothung Aji ahithi adung kedo Lorjoti Auditorium Hall along chiklo jonni so selo inut pangthek thekthe abangphu kedo. Alangli hem lapen adon arap atum kachihumri ponji aphan birta pachetakpo. Labangso pangthek thekthe abangphu kelang pen arta jumhek. Lapen alangli Lorjoti Auditorium Hall along loksi inut vetvet kedo pen chiklo jonni so se plengtang. Bonta bangso amonit konat pensi kevang lone thangnat ta chini ponpe. Alangliphan chingki chethan pon setame thangnat kethak pon ave. Lapen kachingki kachethan pon ave. Halapu Parokhowa Garo arong adon ahemtun atum kapachini pon ateng ke Karbi pusi thanpo. Bangso agaro atum loksi arnivang setame ajo anerlo a-an kethon damdam. Lapuson apor ahut karju pen kethan ateng ke West Karbi Anglong asor pusi pachinipo. Den Arong pen Rajiv Bey report, KAT News. Oi, konat pen nang ke? Oh. Kevang ko. Kevang ni to than to. Nang konat pensi kevang lo? Hojai pen kevang. Hojai. Karbi ma nang? Oh. Koson nangmen? Karbi mane samne. Ha? American. Ha? American. American ha? Nangmen he ko? Nangmen he than American nangmen di mane ko? Gautam. Gautam. Gautam pilo? Akur ke? Gautam Laisiri. Laisiri. Pi ha? Laisiri. Laisiri? Gautam Laisiri. Pilo ko Laisiri ke? Nang asonsi Karbi lam thek ra lo. Napen ko nang vang? Keima lo nang dak dotang ke? Ha? Keima lo dotang? Ajir ding lo mane. Lo gundugul lo ya. Nangmen le than lo cholo. Kona lo gundugul ke? Ha? Kona lo ke gundugul ke? Ko. Chiklo jon kona nang do? Oh, jo, dak Parokhowa Garo nelitum si alangliphan ke anang thonbom. সদায় আপোনালোকে থ'ব আহে নেকি? সদায় ভাত দিব আহোঁ, অ। কেইদিন হ'ল তাক এনেকা? আমিতো 2 মাহ নিচিনা ভাত দি আছোঁ। 2 মাহ হৈ গ'ল ইয়াতে থাকা? অ। ক'ৰ পৰা আহিছে বুলি সুধিছে, ৰংখয় বুলি কৈছে। ৰংখয়? অ, কাৰ্বি ভাষাৰ লগতে কৈছে। নামটো কৈছে নে নাই? নামটো, তাৰ নামটো? নামটো কি কৈছে জানো, মইতো নাজানো যে নামটো। অ, অ, অ। আপোনালোকেহে এইটো সদায় মানে ভাতটো থ'ব আহিছে আৰু ন? অ। ইয়াতে থাকে ন তেখেতে? অ, একো ডিষ্টাৰ্বটো দিয়া নাই তেখেতে? হা? ডিষ্টাৰ্বটো দিয়া নাই? নাই, নাই, একো ডিষ্টাৰ্ব নকৰে বেচেৰা। অ, অ। আমিতো ভোকত থাকে বুলিয়ে ভাত দিওঁ দে, হ'লে ঠিক, ঠিক। একো ভালে, খাব ভালে, নাই। ভালে, ভালে হৈছে আপোনালোকে দিছে যেতিয়া। ঠিকে আছে। 2-3 মাহমান হৈ গ'ল নেকি সি থকা ইয়াত? 2 মাহ নিচিনা হৈ গ'ল নেকি? 2 মাহ ন? ইয়াতে থাকে মানে? অ, ইয়াতে থাকে। দিনতো ইয়াতে থাকে? অ, ইয়াতে থাকে। অ, ঠিক, ঠিক, ঠিক। La 22 Sarupathar MAC constituency keparlo number Adarsh Pathu Aklam along Rongkethe Karbi Youth Club atum pen paterpi ponsi Summer Football Championship 2025 pathu pangchengpon. Lasonsi kechengsi kepathu kachepate pon lake Rongkethe Karbi Youth Club versus Thong Nokbe English High School. Bonta RKYC mate Rongkethe Karbi Youth Club atum kepathu keme muchot ajok 5-0 pen chepahai pon. Adunthu aje mek along aluhi sarpo aman pen VDC Chairman Simeon Rongphar, Khiram Bey, Jagannath Bey SGB, Jameson Timung President KSA, Borchan Bey GB, anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi aliralon pidun. Bangso aje mek kedeng pon athepi lake non malom raki ahormu kecho kejumput pen kachepajok mate kachingrai dun thekji aphan, anparta anti social element pen kachepaheloji aphan, jasemet non kethurmi riso ejang mate ove kimi atum okpran mesenji aphan pu matha pon pensi bangso aje mek kedeng pon pusi RKYC ameiphu Gulapson Rongpi pen pachini pon. Lam aphan pa ardi pading nangnelo pu apotsi neli kachesik ta ave. Tame pini labangso amei along ilitum kachinghon IMEC baideo abang alang sai kedokok pen ajoksi ladak nangchetongdun un-edetlo. Lasi alangli ahoisi neli pini ladak nangchetongdunlo. Lasi labangso khela ese mesen pen kechunpon pameji aphan neli Arnam angno hirjume chohanglo. Lapen mo ladak dorde bophe along an neli ladak pen itum IMEC aphan namena chiningri pidunpo. Lapen ke CEM along same ladak football pathu equipment samokha, a material samokha abangke neli asi VDC chairman hoi pen MAC lapen CEM along nanghang pidunpo. Labangso khela kebi Rongkethe Youth Club pen akemang abangke kakhela aphan chot kali. Ladak along ma riso ejang atum aphan isi awareness kipi. Okpran chepamesen nangji, kangri kangkrang men chepahelo nangji, discipline pen itum do nangji pu labangso a theme en pensi labangso a football tournament ke kebi pusi neliphan nangthanlo. Lasi labangke mepik alamlo. Lason athaksi kevang kelang ahut same itum ning isipet pen, discipline pen, jasemet ove kimi atum, itum do pamekalo pote itum erong rup teme chingthurponpo lasi. Apor nangpikang dak apotsi neli alam ningjedetlo lasi, lapu-an alam than pensi lam thai dipiklo, kardom. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.